Hey, yaxşı olardı. Ne? İç mi onu? Cengil de falasın. Жүрегі, бет оғылыңды жүр. Әй, қорқып бол, бары жақшы олады, ойлың бол. Помоги надеть. Қа қорғантасың? Мен саған сұрау беріп отырмын, қай қорғантасың? Эпилек, кітапта шашылған майда чүйділерім бар, жинап қойдым. Мусор қалып барып таштап қойма, құл бұл. Сізге тотасыз ба? О, тете жеңгеңнің тұзды алған бадыран жегісі келіп отыр. Алып барып берейін. Болды да отам. Болған жоқ. Болды да мен саған. Ей, көзіңі. Тілек? Саған. Не оғам саған? Мен аз біраз шашы отпында кел біраз. Өмерің бірші. Аз түшіңіз. Барты күнен мойын балам. Біз бұл жерде қойға тарып жүрген жоқ бұстар. Аны үстіне, мен бұл жерде отырғандан кейін, саға жардан бірбегенде, мен жардан бірім, тілек. Қазір бұшсын, бар өрсенің болып.